Asking, ntokoimora chibese gochia ase ekina ekire. Chibesa mbae chintang'ani chire ase Chibesa university. mbae chintang'ani chire ase university. We want to know where that money is. Otete komanya ng'a chibesa echi chiaria chinyamoko noo barenge, onyamoko chibesa echi bachirusetie oo bagachira ase bachirete, we want to know where that money went. Igo totebe ng'a egento kiererete university etachio neri konya bairwe chintang'ani. Yes, mbaetwe chibesa Otherwise chintang'ani. nchiabwate qualifications. Naende Iga eyunivasiti eria kanga egotoka ng'a 100 million is a lot of money. Kanga chiagachire ase aria arorekane. Bono naende eria yabete sponsored na Eldoret University. Eye bono Kisii University. Kisii University tote koyea ase ang'ao, nere echake university, totware chiuniversity ibere Nyamira iga iga because we want to know ng'ai chibesa chiria chiachiete kanga eyunivasiti yaria ya Kiabonyoru ere ororo. Igo university eye egocha Nyamira, ne university ya Kisii University egocha Yes, korosia university eye ororo. Kisii University ekoreta buna ere sponsor. Nere emother Mentor University Yes. nere ekoreta igaa bono ototagete erete buna intwe bono twapruveti korwa ma korwa Sengera ototagete echiche emente university enye tari yaria ase chibesa chiaimogetwe igaa kare buna ngoro omwaga tokoira chibesa chiaimorwa 100 million naende bache koreta echinde we don't know where that money went we want Alright. to know. So erieta ria university yachire gose Kisii University also will give the name of the university gocha Nyamira? As of now Igo twaruete intwe twae twa ri riria mbaruete erieta riria eria entang'ani yaye Kiabonyoru, nabo yacha korwa Kiabonyoru University, lakini bono iga eye twairogete Nyamira University. Nyamira University. Bono omochie nigo nibwate ribori igaa, manga twarorire ebinto biachire.